Hello, hello. Nan dam cio hai maw? Forhfialnak a si. Nan kik nem ka lo kai sal. Tuzan ah kan topic ding cu mission ti si ding i, mission hi a phunphun rak um maw? Cumi lak ihsin tuzan i kan lak dingmi cu ziang ruangah mission hna kan ṭuan timi si ding i, mission hna ṭuannak phunphun lak ihsin ziang ruang bik ah cun mission hna kan ṭuan ti si le cu midang kan va duhdawtnak ruangah maw? Duhdawtnak um lo si le cu mission hna kha le ṭuan a theih lo i, duhdawtnak tel lo cun zianghman mi hrangah nun a theih lo maw? Kan pek a theih lo. Curuangah mi kan va duhdawt ruangah mi kha si ding. Peter hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih in ziang a ti ti le, Peter a ti. Ziang Bawipa a ti. I duhdawt maw a ti. Peter in duhdawt e ti maw? Vei thum lo le Peter i duhdawt maw? Peter i duhdawt maw? Vei thum tiang lo le Bawipa Jesuh nih khin Peter hnenah khin a sut maw? Ziang ruangah a si ti le duhdawtnak timi hi a thupi zetmi si. Duhdawtnak tel lo cun zianghman hi leitlun ah hi ziangkim ziangkim hi san a tlai lo tluk si maw? Zumnak Khristian mi hrangah le Pathian i mission kha hi kan zoh tikah a duhdawtnak ruangah a si timi hi kan hmu maw? Ziangkim hi curuangah duhdawtnak hi a poimawh bik ah Pathian nih a retmi si ruangah hin duhdawtnak hi pakhatnak a retmi a si. Curuangah mission khal hi mi kan va duhdawt ruangah a si kan ṭuan timi khi tuzan ah malte mission duhdawtnak hi ruang kan ṭuanmi si ti khi malte tawite in kan zoh duak ta ding. First Peter bung 2 cang 9nak ah ziangtin kan ṭuan ding ti si le cun mission hi ziangtin kan duhdawt i ruangah ziangtin si kan tuah ding ti le nitin kan nunnak ah khan kan langter ding. Mi kan va duhdawtnak hi kaa lawng si lo, kan ṭuan ding, kan duhdawtnak hi a tak in langter ding kan si. Curuangah First Peter bung 2 cang 9nak lamah hin midang hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih i thuanthu, Thuthang ṭha a cancin hi midang hrangah hin tetti khantu ding, mangbangza, lei le van tuahtu i kan Pathian i a thilmak tuahmi mangbangza pawl phuangsuaktu ding kan si midang hnenah maw? Mi kha First Peter bung 2 cang 9nak lamah nitin khin, nasa takin khi Pathian nih kanmah in forhfialmi si. Ruangah nitin kan nunnak ah ziangtin kan langter ding, rundamnak thu Filipi bung 2 cang 12 ihsin cang 15nak tiang khi kan zoh tikah cun rundamnak thu kan hmu thei. Rundamnak maw? A rundamnak. Rundamnak thu hi phuan le au dingmi lawnglawng mission a ṭuannak hi. Khami kha a duhdawtnak le a zaangfahnak ruangah le kan tuah lam a tel lo thu cungcang pawl le Efesi bung 2 cang 10 cang 15 lam tla pawl kha khi kan phuan dingmi si. Maw, curuangah rundamnak Rom bung 8 cang 29nak lamah khal khi a fapa hmel maw, fapa hmel kengtu kan si ah lam pawl kha khi phuan ding. Mi pawl kan simtu ding kan si. Filipi bung 2 cang 13nak lamah ziang a ti ti. Thlarau Thianghlim in kan sungah hna a ṭuan maw? Tikah Pathian sunlawihnak langtertu ding kan si. Pathian sunlawihnak, Thlarau Thianghlim in kan sunglam hna a ṭuan tikah khin Pathian sunlawihnak kha anmai hnenah a thei lotu pawl hnenah va langter i kan va feh i kan va phuan dingmi kha kan rak si. Kan ruang pumpi cu Bawipa sunlawihnak ding hrangah a si tikah khin First Korin bung 6 cang 13nak ah nitin kan ruang pumpi hi kanmai hna hrang lawng, in ei hrang lawng, zuk le hmuam tuahnak ding hrang lawng, mai duh cak hialnak zohnak le tiduhdahnak meimei kan taksa hi nomnak men ding hrang lawng si lo. Midang kan va duhdawt ahcun Bawipa i rundamnak, Bawipa i kanmah i duhdawtnak, a laka rori in rundamnak pawl midang kan va duhdawt si ahcun va phuang ding, va simnak i hman ding, kan taksa, kan fimnak, kan cahnak pawl hmuahhmuah hi hman dingin Bawipa in First Korin bung 6 cang 13nak in fialmi si maw? Curuangah tui Turk ram i missionary pa khi Matthew Rishi in ti maw, mi ṭhen cun Raisi ti kha cun ti ko maw. Mi kha khi ziangtin a ṭuan ti le, himi hi ka duh zet si. Kan Bawipa Jesuh Khrih mission ṭuan dan le Paul pawl ih mission ṭuan dan thawn khin bang aw zet te vekin ka hmu. Turuk ram mission ṭuan lai ah khin lukawng phungki vek in khin a um ih amah phungki vek rori khin maw. Turuk pawl in mission pawl khi lai ah khin nasa tak in ti duhdahnak an tuar ih an dawi laifang ah anih cu phungki vek in khi a um tikah khin an dawi suak ve lo maw ka ti. Ziangruangah tile, amai ram ah a va um tikah, amai umdan vek in a in a ei, a sin a fen pawl kha amah vek cekci in khi tangdornak te thawn khin an um ve thin maw? Khati vek in a um ih a tulut ṭheh, a taksa, a ruahnak, a sin le fen, a in le ei tiang khi amai duhdan vek, amai culture a tet ihsin ei mi pawl hmuahhmuah tiang kha thleng ṭheh rori maw kha, zaten thleng ṭheh rori. Anmah vek a ṭul le cu a ṭulnak vekin in an ei mi vek cekci a ei maw, khati vekin an bual, an ih dan, an to dan, an it dan, an lek dan tiang a phunphun khi anmah vek cekci in hnipuan tiang khel khi maw kha thleng ṭheh maw, a mi lung ah khi a luat si ti khi kan hmu si. Cuvekin Jesuh Khrih ih hnaṭuan dan khi, mission ṭuan dan khi kan zoh ta ding malte. Jesuh Khrih vekin hnaṭuan kan ṭul zia maw? Jesuh Khrih ziangtin a ṭuan? Tulai san minung tampi cu ziang kan ti, ziangtin kan fehpi ti le, sumpai ih pek ih tulai san hi cu san ih zir in khi khitmi kan ti ke cu ti aw, khitmi hi kan uar tuk ih tulai san man kan ti, kan ti, Pathian thu tiang hi san man kan ti. Kan Pathian nak in san man hi um lo, Pathian cu a thawknak le tu ummi le um lai dingmi tiang khi kan Pathian sawn si. San man ringring sawn tu si. Pathian nundan sawn ih cawng si. Ziangtik le kha san hi a man ringring maw? Khingno cia ti um dah lo kan Bawipa Jesuh Khrih ah hi maw? Khami kha ka peng duh ta men maw? Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih mission ṭuan dan kan zoh ta ding. Ziangtin ṭuan ding, Jesuh bangtukin mission cu kan tuah dingmi cu si. Jesuh cu a fehnak khua ah Paul vek ih a ṭongmi pawl khi a zir cop. Ṭong maw, a ṭong a zir cop. A in a ei a um ve men maw? Mission a ṭuan kum 3 sungah khin zoh uhla. Fehnak tinkim ah khin Bible sung hi ṭha ding zoh tikah khin maw? A fehnak tinkim ih umdan vek cekci khin um ve maw? Amah thawn Thuthang ṭha simmi pawl khi zoh hnik uhla. Amah thawn a ṭha tein miniam, misang, mifim, dan thiam pawl tiang khal khi a kom thiam ṭheh zate maw hi an hrang ih nun khi si maw kha. A nun pumhlum lo ri khi a tulut ṭheh a zate in khin maw amah kha. Miniam bik si, misang bik, mi aa bik si, mifim bik tiang, mi te bik si, mi tum bik tiang, kum naute bik ihsin putar pitar tiang khi a kom thiam ṭheh maw? Mi dam lo pawl, mi cak bik tiang kha khi kom thiam ṭheh ti khi Bible sung kan thei maw? An hrang ih nun khi mission hna cu si. Bawipa Jesuh Khrih an hrang lo rin. Ziangtin an nun lawng si lo. An harsatnak a theipi, an ruah cun harsatnak bak ah ruahsannak khal khi a zuampi ve. Tu upama cun ka ti ke. Phun 10 cambuai phi nak ding ah ca a neh lo. Asinain a ong thei ding tiang in khi ruahsannak khi a pek, a homework a tuahsak, a theih tawk in tuahsak si maw? Subject a thiam lo bikmi tinchia si maw? Myanmar sa si maw? Phunphun maw? Science maw kha a thiam lo bikmi khi amah in a thiammi sunte khi a zate khin a tuahpi ti vek kha si maw? Ruahsannak tiang a pek ti kha kan hmu thei Bible sungah maw? A min a damter, cun mithi kaitho ti vek lawng si lo. Mi harsa pawl maw, harsatnak tong pawl khal khi ruahsannak a pek tiang khal khi mission a ṭuan lai kha tin rori khin a ṭuan ti kan hmu maw? An harsatnak hi a theipi ih ruahsannak tiang pek. Cun Pathian thawn siseh, anmah le mah karlak ih maw, an ṭhenṭhektu pawl, a ṭhenṭhektu pawl hnen ihsin ziangti, Pathian le milai karlak relationship ṭha nawn lo maw? Ziangahtile zuk le hmum ruangah, leitlun sipuazi ruangah a hlat zomi pawl tiang, thlarau tisa lam hlo reng a hlomi pawl tiang khal khi Pathian in kan Bawipa Jesuh Khrih cun khami pawl hrang hrimhrim khal khi, thlarau hlo pawl hrangah khal khi nasa tak in mission hna a ṭuan. A rukte cun minung vekin hna a ṭuan rero nain keimah hin nan Pathian ka si ti theiter ding hi a mission ṭuan lai i amah i mission thupi bik ah pakhatnak a si. Kanmah vek a si lo, khanah cia kha cun. Kan Bawipa kan Pathian cun Jesuh Khrih cun hna a ṭuan lai, khin lei tisa in kum sung hna a ṭuan lai, vancung uknak a nai zo ti vek thu lawng khi phuang i. Keimah mutu cu Pa mu si ti vekin a rel rero maw? Khami lai ah khin ziangtin a si ti le kan Bawipa Jesuh Khrih cun amah in mission a ṭuan rero mi khi keimah hi nan Pathian ka si, keimah hi in biak uh ti thawn bang si maw? A mission bik kha cu. Khami si, tuni tusun ah kannih khan kan phun dingmi cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah kha Pathian a si, amah si lo Pathian dang um lo a si timi khi kan mission ding bikmi si. Midang kan va duh lo ahcun khami kha sim dingmi kan si maw? Mission ṭuan dan ding kha si cu ruangah. A ṭul ahcun anmah i hnipuan lawng si loin, maw, an ṭulsammi lawng si loin, anmah i culture tiang khal khi, maw, tuah ve a ṭul ruangah. Bible sung kan zoh tikah Paul khal khi hna a ṭuan tikah Sabbath ni ah khin ziang si ti le, Sabbath ni ah khin dan hnuai i um pawl Sabbath nen, Sabbath serh si loin Sabbath ni ah khin a khawm ṭheu. Rundam thu sim dingah. Maw, Judah pawl hnenah khin kan ti khi buk thukam thar ah khan um, kan hmu thei maw kha. Rom mi hnenah a khawm deuh ahcun Rom vekin a um. Jesuh kha maw, Jesuh thleidannak nei loin hna a ṭuan maw kha. Mi phur khal a thiam zet maw, mi phur khal a thiam Jesuh kha maw. Siahkhawn ṭhek laktu pawl thawn khal rawl ei tlang kha kan hmu thei maw. Nunau tla upat zet in hna a ṭuan, nunau hnak in a ṭha, nunau le nauhak pawl khi thluasuahnak a pek maw, thluasuahnak te kha a pek. Kannih cu hinah cia hin tuni tusun tiangah nunau pawl hi cu kan tu kan san man ni sin kin. San i man, san tiluan in tunlai san ah hi cun nunau hi cu thupi tak in tuah ahcun dan khal khoh kha zo i. Nasa tak in hmanlai vek thinlung kan keng nawn lo maw? Nunau pawl kha an lal tuk zo ti men seh, an lal si ri tuk lam sawn lo maw ka thei lo maw? Nauhak pawl kha khi thluasuahnak. Meithai nunau deuh pawl hi cu hmanlai ah kha cun khuatlang khal in khi ziang kha an siar lo maw? An ni men, an ni men ti ringring kha si, covo hi mal thei e. Tulai ṭong dan tak in an benefit hi mal tuk, a cu khan sa hi mal tuk maw, khuatlang ah kha. Nauhak khal hi ziang khal kan siar lo si maw hlanlai ah cun. Bible hlun sungah phei phei cu nunau le nauhak hi mipum ah kha siar si lo i tiah. Kha sinan Bawipa Jesuh Khrih cun khami pawl kha ziangtin a tuah ti le cu thluasuahnak a pek ringring maw? Kan theih dingah. Cun miphun thleidan aw lo, cun Zawi phun hnenah kha hna a ṭuan, Samaria hnenah kha, Rom ralkap pawl hnenah kha, cun Syrophoenicia pawl hnenah kha hna a ṭuan, hnaṭuan thei lonak a nei lo. Kha kha si mission hnaṭuan cu. Tulai san mission hnaṭuan pawl cu a olnak, olnak lawnglawng vanzam fehnak, vangvot, cangvot kainak hmun ah khan ah YouTube i sermon tu pa vekin pakhat pa i sermon vekin vanvot kainak cin ah hi cun zohman feh pei nawn lo ti maw tu hi. Vangvot. Hlanlai ka pa te i CCOC an feh lai, Laitlang thlanglam ah kha cun vangvot rel hlah. Ṭaw zei tarik san tam tuk lai maw? Tikor ruahpi sul le ti hong nasa tak khami phiat ringring. Ol lo maw, kha vek lai pawl kha. Ka ruah tikah hin, ka ruah sak te ol lo maw? Tu tiang kha kha an ni a, an patho i an ni a, ya cu a thlung a dang cuang lo i maw? Tulai cu sinan motor car lan yang tim motorcycle ko lo nak hmun um nawn lo. Khami san lai cu an ni cu. Ramsa le minung zin bang ret si ko cu. Maw, a tu vangvot rel hlah. Maw, kha vek lak ah sin an ṭuan maw. Tulai san cu vanzam lo le motor si vivo thang. Cu hmanh ah sisan di ṭha le ṭha lo. Vun ngei ṭha le ṭha lo nak hmun. Inn leng ding hmanh ah hin lakphak do thei le thei lo hmun kan hril lai cu maw tu. San minung pawl cu. Kan hot sok dan hi. Hlanlai cu maw an kan sual dan hi maw mak tuk Christian pawl hi. Zumtu tapidaw kan si zo nain. Tapidaw Pathian hnaṭuan, mission hnaṭuan pawl siseh, pastor hnaṭuan pawl kha siseh, lehlam ah cun. hnatlang khal kan ṭuanter thotho khua hi tam tuk kan thei, ka theihmi um lai maw? Vek khal an si lehlam ah cun maw Pathian hnaṭuan pawl. Cun a Pathian hnaṭuan pawl tu khal le an umnak cin lawnglawng hnaṭuan pawl khal an tam maw? Tu hinah i Pathian Jesuh Khrih i hnaṭuannak thawn khal cun a kaih aw lo tu. Bawipa Jesuh Khrih cun ṭuan theih lonak hmun a nei. Hmun tinkim lam tin i a ṭuannak zir khin ṭuan ṭhehmi a rak si. Rawl einak puai. Cun kanmah hi ziang a ti ti le beram a hlomi pawl hawl ding ah si ka Bawipa Jesuh Khrih hnaṭuanmi a bik tak. A hlomi pawl hawl ding. Luka 5, Luka 15, cang 1 cang 10 tiang kan zoh tikah khin ziang kan hmu thei ti le tuufa a hlomi khin a tak ṭhin maw? Kha vek pawl kan hmu thei cun, khami ah ziang si ti a hlomi hi tam zet kan um. Kan zo khuanak khuanak ah hmun tin ah kan nei, kawhhran tin ah kan nei a hlomi. Curuangah ziangtin kan hlo ti le a tlangpi thu ah cun zu le sa le nunau lam an si le khal le zu le sa i hlo i kan tam maw? Zu le sa i kan hlo i, kan hlo cun hlo sinsin, hlo sinsin, tipil, ti sungah kan va pil ngah pang kan tla pal ngah si le cu a thuk deuhdeuh, thuk deuh i tlak vek in khi kha tin pil ngah deuhdeuh i tam tikah kawhhran lam nih hin ziang kan ti ke a tlangpi thu ah cun kan zoh tleu kan ti ke cu maw khi mipi khal in kawhhran member pipi khal i hin ziang kan siam nawn lo deuhdeuh. A sual pawl nih a sual deuhdeuhnak kan hmang. Kan pil deuhdeuh, kan pil deuhdeuh tikah khin a hlo. Kan hlo taktak si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih khami pawl si a hawl sa. Kannih cu zan thing sehla cu a par ihsin hitin kan nen, kan nen deuh, kan nen deuh, kan nen deuh. Pastor ihsin thawk in kan nen, kan nen, kan nen, kawhhran member nauhak tiang kan nen cu, kan nen cu, a thawk ngeihnak um nawn lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in khami a nenmi pawl khi a hawl i tin a phong. Sorry. Mipa ngai ah a suai, a kehram ah a ret i, ziang si, ṭang ah tin a kua i a pom i, amah i Satan pa lak theih nawn lo ding tiang hin vanram tiang na thlenpi sawn si maw? Kha kha Christian pawl i kan Bawipa Jesuh Khrih i mission ṭuan dan si, kha vek in ṭuan dingmi kan si. A hlomi pawl hawl ding in si Bawipa in fialmi. Khami pawl kha Jesuh Khrih i mission ṭuan dan si. Curuangah a hlomi ti tikah hin a hlomi pawl khal khi hlo ringring ding si cuang lo. Kan va sim ding i an awih ding le awih lo dingah khan nang le kei a simtu pawl i buai ding si nawn. A awih ding le awih lo ding karlak cu Pathian le anmah si zo kannih cun kan va simmi, kan va aumi kha kannih in kan ṭavuan si khami kha. A zum ding le zum lo ding karlak ah kha cun Pathian le anmah karlak a si ti te kha sisehla, Jesuh Khrih i mission ṭuan vekin duhdawtnak thawn kan ṭuan ding a si timi te kha tuzan ka forhfial theimi sisehla, nan zaten Pathian nih kan thluasuahnak pek hram seh, lungawi.